Sôn am swyddi. Rôl Briciwr. Dyma Ray Hopkins, Gary Stitch ac Ian Charlton. A maen nhw'n fricwyr. Maen nhw'n gweithio i CTH Construction. Maen nhw'n mynd i ddangos ambell beth i chi maen nhw'n gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith, felly bant ar cart. Mae'r boys yn adeiladu wal. Mae gwaith yn cynnwys adeiladu pob math o waliau. Mae rhai yn blaen ac eraill am mwy o fanylder. Rhan o'r stori yn unig yw adeiladu waliau o'r newydd. Maen nhw hefyd yn trwsio waliau sydd eisoes wedi eu adeiladu. I gadw'r brics yn eu lle, mae angen defnyddio mortar a thrywel i ledaenu'r mortar. Ac fe ddefnyddir offer arall yn y grefft hon, defnyddir morthwylion clwb a bolsteri i dorri brics, ac mae angen morthwylion brics i'w trimio nhw. Mae Ian yn darllen y cynlluniau hyn yn ofalus mwyn gwybod ble mae angen y corneli neu ble mae angen iddo adael bylchau ar gyfer drysau a ffenestri. I wneud y swydd hon, rhaid eich iallu codi a chario pethau trwm, cyfrif a mesur a dilyn rheolau iechyd a diogelwch. Rhaid i chi hefyd weithio tu allan ym mhob tywydd, gweithio'r uchder a gweithio'r eich pen eich hun ac fel rhan o dîm. Mae'r bricwyr yn hoffi'r swydd am eu bod nhw'n mwynhau'r bywyd awyr agored a gweithio gyda'i dwylo. Os hoffwch chi drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu ar y we drwy ein gwefan gyrfacymru.llw.cymru. E-bostiwch ni ar post @gyrfacymru.llw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol, ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn. Noddir gan Lywodraeth Cymru.